Kei din Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lam jongin kilang hih jongle, ka kholjinna gam hi leiset ahin, Pakai phattheina tampi ka dong jin. Henge, kipa umin, tuni phat na Q&A kan bolpi ding hi, ei Kuki sunga gospel singer khat ahin ama hi, amel a jong he tamtah um hitiuvin, ahelou jong um diu tahsan umin na. Amasapen in heu lemna kan nei na. Tunia itobang talk show bol thei dinga phat nin pe jeh in ka kipah in na. Kipa thu kan sei masat hen lang. Tua Q&A hi alhangpi a hi 57 hi question aumin na. Hiam ta repeat question um kha a, kan doh lou jongle nana gel sit lou dia kan tep masat hen lang na. Tun amasapen in, nangma self introduction hung kinei masa in lang na. Tin le Q&A chu pan pai pai tia. Kei hi le, ka neo a ka hung penna hi le, Sugnu Leisan ahin na. Leisan Tampak na kiti in tua hi Tampak hi kisei nom lou hitan na. I sopite, galmite ho, Meitei ho toh na kinei jeh a chu Tampak ti ho jong hi na um hin tin. Na Leisan a kona 1980 na hung peng ka hi na. Tu hi 35 ho ka hung hitan na. Bana school, ucha sagi ka hiuvin na. Ka nu le ka pa jong adam nalai in, ucha sagi ka hiuvin, numei thum, pasal li ka hiuvin. Pasal khat hi 2006 langin ana bei tan na, keiho ka neo jep lai in. Tua hi ka ute ho le ka noiya numei khat le pasal khat le amaho jong abon in jinei tan na. Kei bou hi jinei nailou ka hi e. Okay, gollhang na. Kipa umin. Hichan chu ama self introduction hung hihen lang. Lamka na umna jong hin sei tan. Tua hi gal masanga pat a keiho hi, chulanga Simula hi kana um hitan na. Ka ute ni jong in mun la in, chutah le, kei hi ningkum gal kipat masanga hi, chulanga hi, Tuibung a hi kana hostel kana extend ahi na. Hostel hi 2018, 19 a kona kana run ahi tan, ngah ding kati le, ipi ham, ana kibol vang lah phat in thil ho kan set up le, tuhin ka bol nalai in na. Ban ting le, oja hi Legacy Faith Academy Bethel a ka pang in, hostel boarding board toh ka kop in na. Kah le ka on kah, kah le Pathen vahchoi la hin, chutah le frontline a dinga charity ho hin concert ho na. Chu hi tulai tah ka bol thei pen ahi. Nge, kipa ume. Next question cha jing utin na. Lalal Lhungdim atin, ken kan doh nom chu ka het nom ahile, ipi jeh a VV a pang nom louva, pang lou ham? VV a chu ka pan nom lou ahi dih pon na. Ka pang nom mama ahi jongle, ka noiya pa keiho family a hin ka noiya ka nao a pang in na. David ahin ama commander jong a pang in, keiho langa, ban ting le kei hi gal kipat til chun school kai masang hin lha ni lha thum tabang chu volunteer ti dan deu in tin, ipi ham bu hon ahilou le, bu tha ahilou le khosunga ipi ham poimo dungjuiyin ka pang in na. Chule lasa ho artist ho toh frontline jong phat simin kana visit jing uvin na. Tua school hung kikai phat chun, phat a kipe jou tapon. Chulang hostel bol toh kikop ahile. Chulang hostel chapang ho jong hoisela i buipi a school i kai a chulanga kah le i on kah kah charity kibol jong chu ipi ham nam natong dan in ka gel in na. Hijeh chun ban le tu thei chan chan donate jong kibol jing e ti chu na, ka sei doh e. Kipa ume. Chule lasa hi thiam kisa tho am? Thiam chu ka kisa dih pon hijongle, i neo pat a hung kisa hi jeh chun na. Ipi ham Pathen eipeh kham kham a hi, mi sang sang ka thiam jong ka ti dih poi na. Thiam tah in jong ka kigel poi jongle, ka on ei chu sona hi Pathen vahchoi la ka sa hi. Ama vang hi mi fel tah ahi e, ati e. Lalal chu ham. Lalal Lhungdim na. Ei het hoisel. Kipa ume, Lal. MJ Vicky, Mangjangam LFA ka hi sir pa. Exam a first division a ka hung e, na kipa nam ati, ti dan. Ka kipah e. Bonchauva first a, atamjo na hung jeh in ka kipah e. Okay. K Johnson na. Bai ka min seida jing inge. Gangchel in kiji nei doh o, leiset kichai vah ding tai. Ka hung doh kah a nana ji nei lou le, na thu khu. Na tu khu ati, na tu khu hi mai thei na, na tu khu ma le va ka chup pom ding ahi. Koi chu ta. Johnson, K Johnson. Na loi ti jong Meitei in tin. Jinei kiti hi, kimo jinei nei thei pon na. Ipi ham ngol thana ini um lai chun kijinei le, kijinei ngal ding hi na. Tu hin hi nge kum han dungjui a, kihan loi kihi ta na. Ipil che che jinei di ga gel a hile chun. Nge kijinei pha jong hung um nante jong le. Mihem hi jinei hi ipi ham hinkho khat na. Ipi ham i career khat chom le a step a hung chi khat ahi jeh chun na. Jinei hi kimo jinei nai lou he. Ahile, na tu khu chu an chup pom. Na hung pha le na chup jong le kho poi, pom lou, pom ding, pom a na chup lou ding phat le. Okay, kipa min. Squad Legend Brothers kiti na. Sir Joseph kan ngaisang in. Achonchan mite vetjui thei ahina kapahcha e, kadoh nom chu, ati na. Na hinkhoa Pathen in nalhonpina, naginchat khel lama phattheina bohna khat hin sei o. Ka hinkhoa ka gel khel lama Pathen phattheibohna hi tua kabol ho jong ahi jingin, hichan kalhun jong kagel pon na. Lekha kana sim lai, high school kasim lai chun class 10 ka pass in apha dan in kana kigel in na. Hijongle kei hichan chan MA sim mai lou le hostel bol hichan chan oja hung pan ding ti jong hi kalunga kana gel lou hin na. Mi bang chun service thupi tah nei hi jong leng na. Tu kabol ho jong hi kagel khel lama Pathen eipui jin na. Kakipah e ti kasei nom e. Hostel hi kum ijat nahin chepi hitam, chule hostel nachepi na sunga simlai ijat lah tobang hi nang hostel a kona lolhing um tam? Hostel hi 2018 a kona hi ka planning ahin na. 2019 a kona establish ahin. Hostel a kona hi first batch ho ti dan chu kei student ho mama legacy ho ahin na. Mi 16, 17 ho tobang na um in abonchan a pass in na. First division atamjo hin, second division mi nga mi gup ahin. Akhovei a hon chu first division le second division ngan ahin na. Akhovei covid batch a hon chu atamjo pass kit uvin na. Ban ding le tu chunga 2024 batch ho jong first mi 20 hin, second mi khat bou hin 21 na, mi 21 hin. Hichu koima losam um pon, atamjo akisim doh ngan te, kei sim doh ngan chang chu hi dih pon jong le na. Nute pate ho, oja ho le kei le amaho hung kithona jal a na, hung lolhing mai ti chu kasei nom e. Papi nom e. Na hinkhoa nachepi jing na principle na ipi ham? Ka hinkhoa kachepi khat hi hile, ipi ham, mihem in losapna tampi kinei jong le na. Hichea kona chu step la a, ipi ham success lolhing jing mi khat hi ding na. Ti hi katup pen ahi. Okay, kipa me. Lhagao le tahsa lama khangdong ho lamhil theina platform na, hostel. Nakoi kan kipapi e. Kipa me. Simlai hon Joseph Hostel jon un nakisih lou diu ahi. Keima NLS Joseph Hostel, Robert Hostel second batch ati e. Robert Hostel 2018 a hi Robert Hostel ka unu Simola kana bol hin na. Ka u teni in a kana bol hin. Ama chapa chu kana min putsah hin na. Ningkum a pat a gal um, gal hung kipat jou a pat a tu chung 2024 a hi Joseph Boys Hostel tia kana khel ahi na. Oh, oh. Mi kipa me, ami dan chu na si. Old name ti dan. Ole, ole. Te kate hiti doh tai, akitin. Eimi lasa gospel plus romantic na lah lah a koi na ngaisang pen am, ajeh jong hin sei o, ati. Ngaisang hiti le tamin na, lasa ho ngaisang atamin ahinla kin, kana ngaisang khat chu love song jong ana sa na. Gospel a jong tua hung sakit tamin chi le jing mama na. Pu Jeff ahin. Ajeh chu ama hi, ipi ham, athuchang pronunciation jong hoi in na. Ban tile ala sim ho jong hi agil thei in na. Chi hi ka ngaisang, ngaisang chu tampi ka nei hi jong le, ama chu neo khat na. Lydia na, na hinkhoa natoh dinmun hahsa nasah na pen ipi ham? Ka hinkhoa katoh dinmun hahsa hi, dinmun hahsa tampi jong katoh thou e. Gu in seidoh lou in na. Hijongle, kahe hi, sei ding atam in na. Hiche lang ho hi, hinkhoa toh hahsa pen kiti le program mun khat, ipi ham album kabol til lai in na. Program iche teng le khat vei vei le ipi ham, mi ikou te ho hetpi kihi ji lou na. Ti ho tabang, chu tabang katoh na hahsa um ji. Okay, ti chu pen na. Haominlun Gangte, Haominlun Gangte, lasa mi khat hina jal a, ipi kibol le i o ngai ham, iti i kibol le i o ngai ham? Kibol le i o ngai ham na. I o ngai kiti hi eima i penpi na, natural inborn jong ahi in, ahinla, kihambol a o ngai jong aum in na. Mihem hi apenpi a hung ngai, thim jong aum in. Mihem khat chu o ngai a ngai uva la sah le ngai lou khat jong um in na. Ahinla, kihambolna pa hi, ipi lekha lam hen lang, ipi lam pang football lang hen lang, ipi lam hijongle kihambolna pa hin, o ngai, ipi ham, lolhinna pi hi ji chun na. Hiche la lam panga hi gasei dinga chu, ipi ham, jingkah i kimathoa na. Tuilum i don a, ipi ham vocal exercise tile, voice exercise tile, i pen a na. Hi ha le, hiche hin i o asunem thei, i o ngai thei ti chu ka gasei doh nom e. Okay. Chule ji tile, na nei got, nei di na got hitam Sir Joseph ati. Ji nei lam pang chu question atam lheh jing in na. Hichu, i dam uva hile, hung nai lam tante. Okay, kipa men. Sasat Haokip na, malama pi bol di, pi na bol di ham. Ole tua na thil bol hi na chepi pei pei di ham. Malama hi bol di tampi chu kana kigel in ahinla, Pathen in eikouna khat hinte tin jong kala gel in na. Pathen in eipe khat hinte tin jong kagel in. Hiche hi hostel kabol hi keima ministry tabang kakigel in na. Sum le pai chu chom hitale. Ipi ham pa, chapang hinkho career akisem hoi phat phat le, mabana chu eia dinga jong neocha cha kona lolhinna imu ahile. Hiche hi kalungtup thupi pen ahi na. Thil dang dang chu kibol jongle hiche kaha focus pen ahi. Na chepi jom di na. Okay, user okay, iti ji nei din got ham che sei chai tan. Kum ijat chan kul di nati ham? Kul di. Akidam ahile 40 chu kilhingsam pon tin na. Okay, Mango Gintu Boy. Sir pa na education line lampang het nom aume. Hoilai school a chule, hoilai school a chule lekha ichan na sim ham? Chi hin sim. Kei hile high school kasimna hi Sugnu, Makhao ti Lailuiphai na, English High School ahin, Sugnu chat chu ahipon na. Chucha eiho Churachandpur Lamka District ahi nalai in na. Chulai chun class 10 chan, class 10, matric kana pen chulai chun na. Abanin 11, 12 hi Churachandpur Government College, 11, 12 anam lai na. Ahitan bana, BA jong, chulai chun graduate jong, Churachandpur Government College a kana chai in. Chujouvin, phai a coaching kana la in na. Ban teng le, ham insung hahsat jeh chun further study hi bol lou ding kana ti hitan na. Ban jop lou ding tia kana kigel lai tah hin, chance ahung um in na. MU a jong apply kabol in, kei subject a na, education a. Abana, NEHU a jong apply kabol le, ania kamu jeh chun na. NEHU, ipi ham MU lang aboi ji jeh chun na, 2014, 15 a chun NEHU lang kana join in na, chuchun NEHU a master kabol a, kahung le hung doh a NGO a hi, 2018, 17, 18 a hi NGO kana toh Childline a hi na, Childline ki set up lai tah hin chulai chun. Kana tong in chujouvin, Legacy Faith Academy a na. Katoh chu tuchan a hi katoh dan ahi. Okay, kipa me. Lasa jong nathiam in hung machal jing in, ati. Thank you. Mango Gintu Boy na. Gogo Vaiphei, U Joseph kahin doh nom chu insung nom hina dinga point khat hin sei o. Insung nom hina dingin na, masapen in Pathen het angai na. Pathen het angai in chutah le, kitah angai in insung kihet chilchat angai in na. Pathen la Pathen a kitah puma maicham isem jing le chu insung nom hilou ding ham na. Kipa me. Chule, Neiko na o kajan la chu chomcha nahin sah peh o, kahin ngaisang e, mapana jong hung machal jing in Nagaland, Nagaland a pat na hiti dan hin Gogo Vaiphei. Thank you. Nasah peh thei. Neiko na o kajan la lui tha chu na. Ka la lui khat hi a kahet. Chomkhat sang na na, sao lou na. Sah di hi jing. Neiko na. Ka haimil mai thei jong le na. So, tim tan 2018, 17, 18 a ka record ahi tan na chulai. Neiko na o kajan kahung tai. Na lenggam a natong dingin. O Pakai neiko na. Anom poi neiko na hi Pakai. A kasai neiko na hi kahung kipe na lenggam a. Ahen lang jong le. Ka by heart beh tapon na. Akai dan chu neo khat kana he nalai. Sah beh lou jing chan chu hen na. Kipa thotho e, nang mamai. User IE19, sir, na kum atam chan in na khangdong deu deu jing e, keima Jangkhotinthang. Jangkhotinthang. He kham. Ka student ho ve. Kipa um e, kipa um e, Langkho. Lori Howboy Imate. Ipi nanga tena tu chana ji nei nailou nahi ham, Joseph ati. Pathen in aphat agon tu nailou hin tin, ei jong kigong tu jep nailou hi mai thei tin na. Okay. Paoguite, lasa hi kum ijat a kipat na hung kipan ham? Kei hi lasa hi kaneo a pat a ti di hi jing in na. Kana lunglut ti di ham, kana Pathen in eipeh na lampi jong hi mai thei tin na. Neocha kahi a pat na, class A, B na, prep ho kasim a pat na hi la kana sa ji ta chu. Teachers Day ho na. Ahile pi phem mana hi stage a idop doh uva na, neocha kapha nalai in tua Sir Thanglet kiti le, Irene Hangmi na, apa khu ka oja ni ho chu. Sunu langa, ama in Teachers Day ho in idom doh jin, table chunga la in sa sa jiu chu. Kana jachat lou na ji lai chu. Lai pat na la kasa ta chu. Ke kipa um in, Heu thenna o, thenna o, thenna, ti la khu, a track toh nin sa peh u tia, a track angai pon na, guitar um thot na le, hollow guitar kisa ta na, track chu chulanga kimang hi tai na phone. La hi ka bai hat behseh ji lou chu ke hi. Kan tu pe dang. Ko lo. Nal tai nung sa jing to. Ka kholjin na gam, ka kholjin na gam hi leiset ahin. Pakai phattheina tampi ka dong jin. Hinlah ken ana hepha louvin, lhepna twipi sunga kana lhalut jin. Themna, themna, o themna thei louvin, koiman Pakai gam thenglo thei lou ding. Kisih lunghei in kahin bel e o Pakai. Hallelujah, amen. Talo dia na. Ba le. Na ma mai. Ngai sia le. Thank you. Themna o themna. Next a chal kit hitin. Thangboi Kipgen. Hinkhoa nagel thupi pen thum hin sei o, point thum ati ti dan hin. Hinkhoa kagel thupi pen hi damtheina hin na. Khatna damtheina hin, bala nina kitahna hin na. Thumna hi, kitahna kona mite ni tahsanna ding pa hin na. Ban ding le, thinna na. Tua. Tua la pen chu a track, akai ho chu nang sim lo. Akai chu kei sim ahin na. Thuchang hi, Nu Kikim Kholip Sadar Hills langa na. Amanun an ji he. Kipa umin. Kim Haokip, sir, ken kan doh nom chu school a na student ho toh na kimanchahna khu anopna le ahahna point khat hin sei o. School a chapang ho toh kimanchahna hi anopna hi na. Chapang hon ithu ahin ngai a, in jong i teaching pa hi ahin het thei uva, ahin digest uva, chuteng le ipi ham, ahung, ipi ham ithu ngai ti jing u te na. Ithu ngai a hung kipol khom khom nom in. Ahinla mi jalou tah a na. O, jalou tah a, ahung um uva, eiti sei di ham. Thil phalou lou ahin bol teng u le na. Hichea chapang kidilpi khu a parents ho toh ahah in na. Lin Kuki Official na, Jol kei hi na jolpa kahin. Jol meet inei ji lai uva chu inei ji lai u chu lunghel a um e na. Tun la gal le tol jeh in inei thei tapouvin. Jol meet inei thei lou u hi ipi nagel a Jol? Kei jong phamo kasa lheh jing in na, Jol meet nei thei lou, ipi le kilo thei lou gal ahi jeh chun na. Ajeh chu, Churachandpur lam kalang seh seh a kium ahilou jin, Sadar Hills, Moreh, Kangpokpi, mun chom chom a kona kium ahi jeh chun na. Man thei lou chu phamo kasa lheh jing hijongle group ma ikihou jing u khun iki close sah uve na. Okay. Tunaicha a na la sah pen chu chomcha hijongle nin sahpeh o Jol. Sah ta chu la na. Na jol ho jouse ngai din kahin dei ne. Jol kasah chu na ngai tauvo. Pathen in nalhonpeh jing hen. Thank you, thank you. Hauji Kipgen, Sir Joseph, Sir Joseph, ipi jeh a Miss Mimi toh na kikhen ham? Operation an bol diu dan ahi ta. Idan ahi na, ana het chil dan ahi te na. Enge kikhen, mihem hi kingai ji kikhen ji hin na. Ipi ham, Pathen phatsah lou jong hin tin na. I mitmo jouse chu Pathen ngol ding ahi dih pon hijongle. Ipi ham, ahi thei lou na. Ahi, jeh a chu kikhen hi. Lem thei talou na. Kilem thei lou. Kipa umin. Sir, ken kadoh nom chu, na hinkhoa natup ipi ham, na molso hitam, kadoh nom na jeh hi, Pathen lasa tamtah jong, themtah jong nahin na. Hostel a student ho jong phatah in naboipi kit in, nabol hi lunglhai aumin, ahinla nangman nalunglhaipi hinam, nathupi pen ipi ham? Ka lunglhaina pen chu chu hin na. Ahinla kasei ma bangin kana lungtup hi imacha nam pon kiti mai le na. Ka lungtup nam lou pi chu. Ahivanga chu class 10, 12, 10, high school kasim lai in Bible sim ding hi kana lunga kana gel jing in na. Ban teng le 10 kan chai hin ka u te ho hin 12 beh chai hin 12 na chai teng le direct BTh ho na kipat thei le tin na. Ahile ka 12 kan chai chun ahile sim ding jong chu ini boipi kit hi uvin, ei jong, ei chi lang chu ni kipha behseh hin na. Ta chu thipna ka mu, BA lang jo chu admission kana kibol kit le, Bible sim lang hi kana lungtup pa chu lhung jou tapon hijongle. Chi langa hi, hostel ho kahin bol a, MA chan kahin sim a, chu kan bol kit hin na. Pathen in chi lang jo eipui hite katin na. Chi lang jo kan focus ahitan, ka lunglhai lheh jing e kati nom e. Okay, kipa. Ngamminlen Kipgen na Super Trio ho lasa Alpha Omega cover nabol u khu. Nathem uve, recording hoilai ham, chule nakimanchah dan u, neokhat chomcha, chomlam tah in hin sei o. Ibol u khu ti ding na, Leilin ama jao hin. Recording hi, ama tua in dong pa chu Leilin chun ama chun, Ngamminlen chun an khat hin na. Ama chu hinan te na. Question bol chu. Ama na hin go na hi in, chila hi try wine bol u hitin, cover bol u ti, ti hin. Mi la, ti ha cover hi kiphat lam um jin na. Hijongle, ipi ham, aman ana gon sa hi chu kan bol uvin, i bol uvin, ti tau ti len. Studio hi, Sopu studio hi in, ban teng le shooting hi, Nailam chapa, pa DP in a shooting ka bol uvin, Asi Somleng Media na kap hin na. Chu kan bol chau le, gal hung kipan pei ta na. Michael Seiminthang hin ama hin, kei ka hin na. Gal kipan pei ta, kihong, kisuhto nam behseh talou, kasa khom kha talou na. Okay. Ginsi Thadou Kuki. Usep, na la ho ka ngai ji in, ka hin kineppi lheh e. Ama bana jong nampi or khangthah te kihilna thei hung hi in. Question number 1 na na. Ken kahin doh nom chu hile, as a singer khat nahina jal in love song and gospel song a kikheh dan nang mudol a iti nasa am? Gospel le love song hi na, a kikhehna hi, chi chom chom a um in na. Chi chom chom a um in, mihem khat chu gospel a chi ahile, gospel chu phatechan chepi hen lang na. Love song a chi le, phatechan love song chepi hen lang. Love song sah vang a chu gospel la sah lou ding tina jong hi dih lou na. Gospel la sah jeh a chu, aphat sim a chu gospel a chu mau mau jing ding tina hi. Lunga jong hi love song lungleng la hung kidang ji na. Hijeh chun platform jouse a hi love song, ipi ham gospel la sah a chu platform gam tina love song han sah le kilom kit lou hi na, ei Christian te dinga chu hiche hi hetkhen angai in na. Sah le mihem in jong apoh hi na. Ban tile apohna chung chun eima jong hetkhen angai, hiche hetthem angai o, ti nom e. Nang gel a chonset or chonset lou ham? Love song chu. Chonset ahi dih poi na. Love song kingai ho jeh a chu hung kingai, hung kicheng ahi na. Ase chu hi dih poi hijongle, mihem in apoh hi in, asanu asapan apoh a, chepi ding dol a chu phatecha chepi ding hi na. Sei nom e. Achainan tulai i gamsung boinau va dinga hi la khat beh na geldoh kha em? Geldoh chu atam in ahinla, la sem atam in na. Ei la sem akihi lou jeh chun, ka sem nom poi na, kigeldoh jin jeh ding atam jin, ka naopa jong, ka naopa kiti le, ka chapa ti mai u te, ka upa chapa jong thi hi na. Hichong chu la sem khum ding tam in ahinla chu chu ka bol nom pon na ken na. I bol a hile ban ban bun bol be ding um ahi na. Eima le eima depression kipe ji tabang ahi jeh chun. Hichu hi abol khat chun bol jongle kei vang chu ka bol nom be pon na. Momon Haokip na. Naopa se mel la hoi le kha lang hi fit all rounder nahi. Lasa khat hina jal in lasa a kon na. Income lha khat a average ijat jat na mu jou vem, loss or profit a chom hita le? Eiho nam sunga chu income ti chu um be pon na. Lasa ho hi a season a um in tu gal masanga chun na. Adih sah chu Pathen jal a chun, Pathen la kisah jeh chun stage hi everyday hi jong la kah kah chu kinei jing tho in na. Love song sa ho, gospel la sanga love song sa ho chun a season lai tah hi sum a amu hi na, ga kiti mai le. Ahinla, hiche gal masanga chun, ga ti mai leu hen. Pathen jal a chun 2021, 21 ham 22 ka het khel lou le, chukum a chun ka mu hoi pen ti di hin na. Nearly 1 lakh ka suhto di chat chu, chukum a chu 80,000 ho vel na. Chuchu atam pen hung hi di hi. Tin le, lasa khat din inspire single i bol khat um tei di hin. Nanga hi Lianchung Haokip hi le kilom e ti na. Tho chu, Lianchung Hao na, kana ngaisang in, la jong kana sa khom jiu in na, masang a chun. Na style hon kilou thim ka sai. Ti na. Da, mai thei na. Musician na deisah koi ham lasa khat din? Musician hi atampi um jong le na. Ka man jong ka man pen ahi in, Pu Thangzangam na. Thangzangam Khongsai hi. Ama hi thim jong ka sa in ka lung jong alhai in na. Adang dang hong jong thim moi ka ti na hi lou jong le, pi ham a mixing na. Hi ka dei na mai. Thangzangam or David Kakap, S Haopu, Lunneo Kipgen, ajeh point ni, tua na sei te ni chu hei jing na. Na sei be nom. Ajeh chu, adang hong thim soh ken na. Jong le ka ha jut pen le, pi ham kei jong ka sun pen chu Pu Thangzangam ahi na. Ajeh chu Pu Thangzangam hi, Pu Benny Khongsai in jong King of Music na. Eimi sunga dinga King of Music jong ana sa ahi jeh chun. Hiche kiu chu hilou vin na. Kei jong kana ngaisang khat album, first album ka bol, first recording ka chena jong chu ama studio hin na. Ban tin ama hi ka lunglhaina chu, la itobang la um jong le, la hah hen lang, la ngui hen lang, itobang la hi jong le, eima deina khel lam in abol doh thei na. Chu jeh a hi ka dei hi, ka dei dihset hi, ka ti nom e. Kipa me. Chimboi Kuki na. My respected sir, are you single or taken? Already taken. Lianboi Touthang na, iti le na ji nei got ham? Kisei thei lou na, tukum jong mei thei kho vei la, mei thei tante. Khaiminthang Kipgen, Sir Sep, ka ji nei vah di tai na tia, a ji nei dinga kigong lou pa, Sir Seiboi joh in ipi dia na masat joh hi dam, hi tam? Ei, ji nei dia kigong chu, ka kikhen hon ta chu na, ka kikhen hon phat a chu, ama an bol masat ahi tai na. Hostel um lai a chu ipi dinga adam lou jouse ipi nat hi jong le paracetamol bou na neh sah ji ham? Busi vei ahi ji chu na, luchang nat busi ahi ji chu na, first a chu kin ka pe ji hin, lou le ai thim jong kihilou na, jong le, first a chu kibol peh a ban ban a hung sei khat hi. Lungosang in, Lungosang khu mi pha ham, mi se ham hin dong o ati e. Lungosang? Koi Lungosang? Lungosang in, Lungosang khu mi pha ham, mi se ham hin dong o ati e. Ka he pon, chu pi chu. Maban in jong natoh na tham na a Pathen in lhonpi jing ta hen ka kipah e. Thank you. Paul Tagin na. Ji na nei teng cha ijat na nei ding na ti am? Kei hi, kei mihem chu i dei chu jat jat na hin na, hijong le thu le la nop lou toh, kigei ji nei kit hi tan na. Thum mai lou le nga ka dei e. Atam jong ahi pon na. Tam jong ahi pon. Thunthang Boi Baite, na lasa ho lah a kei in Pakai aphai ti la ka ngei nom nalai in. Pathen in phatthei na boh hen lang, ken kan doh nom chu hile, Pathen lasa hi itia na hung kipat ham, chule nangma a kona na kitilkhou ham, ole hoiya kona lasa na thanom ham, na hung thanom ham? Kei hi ka neo a ka sei ma bangin ka neo a kona na, ka hung lunglut ahi in, vocal training jong ka chi dih poi, hijong le keima self training kiti te na. Self training a kona ka hung bol a, cha chu Kuki Idol ka hung jao le, pam voice, pi ha control ding dan ho jong na. Cha chu hung kilai chia ka chi pi hi. Ken comment chenna Jou Gamhuilhi, sopi ngailut. Ngailut, sopi ngailut na la gin ngei ka jai. Ngailut na la gin ngei ka jai. Tia na sah ho live in ei sah pe in ti dei lhen sang ta hi e. Sot thim dan recording first album 2014 lang hi tan na. Ka het na lai di ba ha, ka he be. Ngai sa diu ham? Sa pe tan. Kan he. Na ka chu. Ngailut na la gin ngei ka jai. Ngailut na la gin ngei ka jai, gin ngei, gin nei pen chu. Cross a thi in. O Calvary ka gel khom le, lon din ei chup ji e. A tho kit ta ti ka he in, kipa la sa tange, seila Jesu lengpa ahi, leng ho jouse, leng chu. Vantil thengte la ngaisah chu, ngailutna nei ahi. Nal mama e. Next question chal kit hitin. Itobanga lasa hi, lasa lunglutna ahin nei ham, koi artist lasa angainom pen ham ka ti kadoh nom e. Kei hi lasa kalunglutna chu kasei tan na, kaneo a pat na ahin. Banting la la kasah ji chu ka o angai angai lou lam chu kana hepon na. Kani te na, kapi te na, kanam la kani hin. Timing ho na jui to chat chat in khatvei houin a la sao eiti jin na. Sa chu houin a la kasah ji, guitar ho jong jao ji lou cha chu lai chu. Ima ta chu kasah ji le, bana guitar ho kan pe thei a, guitar ho kan kipia na. Keyboard ho to neo khat kan sah le, cha chu kasah pei jal ahi jing na. Okay. Kipa min. TGM katin. Sir pa, iti khangdong khu Bible na bol got ham che sei chai tan na. Nei nu khu na lhasetna pen khat hin sei o. Ka lhasetna pen ti jong hi ipi sei ding um pon na. Ka lhasetna pen chu ka upa le achapa um lou a na. Ka lhasetna pen chu ipi ham, ka lhasetna pen hi tan te na, nang sei. Pa me. Teacher na pat na salary ijat ham? Pago Kuki. Atam poi. Kum ijat nahi tam? Kum 35 ta hi. Hung dam sot in lang la thah thah hin sa jing o, big fans ati. Okay, thank you. Lamjakai Haokip na, iti le ji nei ding nati ham sir pa, sei chai ta. Sei ta ve. Jamgoulen Lhungdim, meithal chang khat beh na kap kha tam? Tu chung gal a hi. Duty ka chi ji na, kap lou, ji chu kap dim lou. Thal chu ka kipu ji thou na, pamai ka sa. Alphonsa Kimte Mate kitin, ken kan doh nom chu kum ijat nahi tam che sei chai tan. Tu le tua hi ipi pen na boipi pen em, hung machal jing o. Tu le tua ka boipi pen hi, oja ka pangin chuta le chapang ho na. Hostel a um um ho hi phatecha ka boipi hi jing e. Hung machal jing o ti. Thank you. MK Official na, ken kan doh nom chu Twikhanglen te la chu live in verse khat le chorus khat nin sa pe o, please. Twikhanglen lai lunga, chong chu ka hai mil. Favorite song chu le na la sa ho hi. Sa de ham. Sa de. Twikhanglen, ham te do ipi ti kis ka he. Twikhang kito. Twikhanglen, Twikhanglen lai lunga, twikhang kito bangin, ka hinkho jong na chal jing. In ka jong Pakai jing. Akipah tange je. Jongle, O Pakai, nei ngailutna, ipi hin ka sim jing e, ibanga nei ngailutna, ka chan hi aloupi e. Chika chu na, ka hai mil gam ta e. So sorry. MK Official na. Na la sah ho hi mi siam toh, nang siam ijat na sah doh tam phet nom e, last question iti. Kei siam hi atam pon na. Ka siam chu um so so jong le recording ka bol hi ni ham phat bou hin na. Tamjo hi mi siam ngan ka sah ti di dan. Na fiancé lim ka mu nom e kei vang ati. I mu va diu ta cha. Jangkho na, ngaisang nahi. Thank you. Thina, thina, ote, tila chu chorus ka in sa pe o. Sa tau chu la na jawan na. Na ma lama hung vang pha jing o ti. Thank you. Nang jong. User TR Joseph, kum ijat mo mo nahi tam, na status a na lim ho hin. Na lim na hin koi tiang phat le nikho chal dan na sei kei ji in. Na kum in tam thim ta le ka kilop sa e. Na jawa ka sei ta e, tam tho ta e. Saipi khu bag jong i sulak the e. Enge, enge. Ningkum Gal kipat jou na. August la chu school jong kikai lou toh bol ding kahet lou jeh chu. Saikhop Bank hi kahin joh chu. Tin kajoh hin na. Kahin joh le chu kona jong hi Pathen jal a min ana ha het in na. Kei school kahung kai phat chun kangah. Tua hung in dong tampi um nalai in akhui ho contact number kapeh jeh na. Kei hiche joh ding a kana gel lou, mi khat in ahin choi na. Kichoi ne ti kadei jeh a kachoi in status a koi le. Ban mana min ahin dei a chu kajoh tampi kajoh lha chu. Okay. Boihing Hangsing na, Pu Joseph kahin ngaisang mama jing e, mabana jong Pathen in nalhonpi jing hen. Thank you. Ken kahin doh nom chu ahile, insung mi ijat nahiu ham? Insung mi hi, kanu le kapa tailou a mi sagi kahiuvin na. Mi khat aumpoi, kanu le kapa koma mi ko na. Tua mi khat umlou le mi get kahiuve. May God bless you chi question hi thina jong chun request in na chi, nasa chai tan na. Thank you. Hing na. Ya pu ken kahin doh nom pen chu ahile, kapi ding nu toh iti kichen ding nati lhon ham? Nei seipeh o, kapi ding nu kom, nu kamu nom tai na, Pathen in phatthei naboh jing tahen. Thank you. Imu vah diu ta, sunai lam mai thei ta. Jojo, T.S. Jojo Haokip na, la ijat mong mong nasah doh tam? Kala sah doh hi na. 50, 60. Kei la sah hi tam lou pi chu. Oh. Kala sah na chu sot thou ta hi jong le na. Sot thou ta kiti le, a senior ho chu hilou na. Tu thah ding ahi na. 2014 a kona recording kabol. Chi masang chu tampi, group ma jong recording a kana jao in na. Kasah doh mong mong recording kibol hi kei a mong mong hi na. 50, 60 lah hin tin mi a kajao ho toh. Ban la mi la ka record ho toh na. Sei ding a chu 100 nai lam mai thei ta. Ipi la pen hin natilkhou am? Nala sah ho la. Kala sah la hin atam in na, eitilkhou hi vang tu ta dia hi kei, eitilkhou hi kei din Pakai pha pen e, ti la hi, hi pen in ti. Okay, kipa Boboi na, U Joseph nala sah ho hi kangai jin tin, siam kan sa lheh e, kan kipapi e. Kan doh nom chu la hi nangin nakisem ijat um am ti sei chai tan na. Music video hile audio bou bou hijongle, la hi record ijat nabol doh tam jo a sei chai tan na. Sasang Haokip, ex ijat nanei em? Ex kahou poi, thum a khat bou e. Question ni na, iti mong mong a ji nei got ham ti sei chai tan. A student ten ban nei gam ta hoitah in hin dong teitei o ti. Nakigel phat ngai dan ahi. Dan ta hi na. Student ho jong nei in tin, a ji nei nom nom ji nei in tin na. Kei jong ka ji nei nom phat le ka ji nei di hi. Okay, Ginlenthang Haokip. U Len kan doh nom chu ahile, ji iti nanei, ji nanei hitam? Ji nei nailou. Nanei nailou le, itobang nungah nadei em? Ti kan sei. Nungah dei chu atam in hijongle, idei chu kichang ding ahipon na, hijongle. Pathen he mi na, mi kitah, mi kitup, numei ahina kihet. Chu kadei jing e. Nanu napa dam nalai em? Adam e, kanu jong dam, kapa jong dam. Caroline Kimbuang na. Vacancy um nalai ham ti kahet nom pen e, ken vang adang dang doh nom tam jong le. Ong talou e, sister. Agei nai tai. Sial thi nunga sial. Avai gei nai tai. Ei vai kivop jing uve. Akikhen nanga, nanga nom nanga thei chu. Chin Khongsai na, kei din Pakai aphai. Apha pen ti la chu. Hin sa o ngainom um vale, che sa chai tan na. Nasa chai tan na. Mabana jong la ngai, nasa ham o. Suzuki sa nailou na. Oh, sa nailou. Sa di ham. Mabana jong la ngai tai ta hin sa doh be o. Khoi ta la sin koi jeng te na. La sin koi ta te. Vungkho Media na. U Joseph ken kahin doh nom chu iti kuma la sa la nahung lut. Iti kuma nahin khum a, iti kuma official album nahin bol tam? Iti kuma official album chi hi. Recording, first recording in 2013, 14 ahin, 13 ahin na. Official album ho kabol ahi, ipi ham album second step kabol got le, ipi ham cassette chi be talou na. Chi pana hi official langa min ahin bol so so pana ken jong kahin bol ahi tan na. 2016, 17 a hi kahung kithah pat kit na na official anga na hi kum khat le ni thum, ni thum khat ti hi kan khum. Okay, next question ahi. Sali bola Jesu bou ahi official video kivet nom kei a hoilang gei doh u tam, ale na delete u tam? Pato. Chila hi na. Khat hi chu. Jesu bou ahi ti pen chu a music pa hi English ho music khat na. Ana khat kha chu copyright hi um chat chu. Chijeh a chu ka delete u hilou. A video hi, a music ing talou na. Video bou um phat na chu ki delete kha hitam, Gibeon Media channel ahi ana. Ki delete kha mai thei ta vet ta. Tommy Singson, Assam a na hung kha tam, dam sel sel o, love from Assam ati. Hung kha na, ka hung kha ta chu 2009, 10 langa chu, ka hung kha ta chu. Thank you. La nang record masat pen ipi la ham? Ka la record masat pen hi, ipi la hi te collection a hin na. U Michael to IDS pa na. Ama to recording kana bol khom u hi in. Ka hei ta e, la chu la thum, cha chun kei la thum ka sign na. Ka hei ta e. Chu first pen na. Chu first pen phai a recording ka bol u hin na. Phai a ipi ta, pa Go, musician pa chu ka hei ta e lai chu. Go Hao. Me Go Hao. Go Hao. Amos Khongsai na sopi na height ijat ham? Kei ka san lou pi 5.5. Kipa min chan chu question ahin na. Question bol jouse na chung cheh uva kipa thu kan sei. Tin la last na dingin tua Pakai a phai pen chu. In oi thai lang na. Sa khom te na. Ka hinkho ka gel. Tulai chu buhsi kana ven na. Jong neo khat ol dom lang hita e. Ka hinkho ka gelin lunglhai aha. Hahsatna le boina ho hin nitin eibom jing e. Eipanpi ding umlou bangin laidip adop e. Pakai ka lhangaina vang ahi jing e. Kei din Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lamlhung in kilang hi jongle, hiche ken kahe, eiumpi jing, eingailu pen ahi, kei a hi Pakai apha pen e. Ka lou dem na. Verse khat le chorus khat sa. Nge hao tuni na phat man tamtah nan kaidoh a, tu Q&A bol thei a um hi ka kipah in. Kipa vetsahna na chai ni lang kichibai ki, jo a chu kipatna chibai in na. Kipa thuseina jong hin tin. Tin le tobang a hi nang jong la tamtah in sadoh be in lang. Tin le tua question hin bol ho, na fans ahilou le nang hin ngailu ho koma seinom na nei a le phat chomkhat kan pe. Kipa um in na. Masapen nang chunga kipa thu kan sei na. Din Vips Kuki channel ahin na. Nangin na hin bol jeh a chu question doh dinga na Q&A nan bol jeh a chu in bol u hin na. Ka kipah in, question hin dong ho jouse, nao ti ho, hanang loi le pai ti ho jouse, u ti ho hijongle, nangho chung cheh a kipa thu kan sei uvin, Pathen in damna eipe uvin tin na. Hiche gal lai hi jeh chun i umna cheh uva taonan pon tho hitin na. Kitahna toh pang jing u hitin. Chutah le, chulanga Din Vips Kuki channel jong hi support jing u hitin. Jeh chu, tulai eimi ho hi i ki support lou uva ahile na. Meitei te hung ngai support diu hi poi, Naga ho hung ngai support diu hi poi, Sap te hung ngai support diu hi poi, Mizo te hung ngai chulai hung support pot jing diu hi poi na. Eiho le ho i ki support teng uva ahile, acham lou uva hi, i lungtup u hi, i guilhun diu ahi ti chu ka sei nom in, Pathen in ave jouse chutah le, chulai hung pa hin nang jong hin na, bonchauvin phatthei boh uvin tin, ei umpi jing tauhen ti chu ka sei nom e. Nge kipa um e, hichan chu kong keu na thei ngen lang na. Kipa thu kan sei chu. Hichu chu achaina hung hi mai tan te. Ole.